Ágúst, þetta var þetta var ekki fallegt í kvöld. Nei, við hérna byrjum mjög illa og þeir komast þarna einhverjum 10 stigum strax yfir og erum rauninni bara elta alla leikinn og með leiðsamt einhvern veginn eins og við værum miklu meira undir heldur vorum og við vorum að spila það illa en síðan eigum við mjög gottan kafla þarna í lok 3 og byrjum 4 og það var svona eins og við urðum bara hreinlega bensínlaus við náum þessu niður fyrir 5 stig sem var ótrúlega flott hjá okkur, vel gert þannig að maður hélt svona að það yrði kannski einhver spenna á lokamínútunum en svo bara var eins og þau væru bara búnir. Já, við þurftum að taka leikli eða við vorum bara þreyttir þess vegna þurftum að taka leikli og eftir það leikli þá bara klára þeir leikli. Við skorum, við vorum lengi þetta með bara einhver 60 eftir leikli fyrir nokkra mínútur. Þannig að en við þurfum að reyna að taka það góður svo það er hjarta í þessu liði og við höldum áfram og við spilum hérna án Kristjóns í seinnáleik og Pavel fær hérna skurð og hérna hann er konum á sliðsofana að þetta sauma hann þannig að hann spilaði hérna leik með raunni vafinn þannig að við syndum hjarta frátt fyrir svona slæma byrjun og við getum tekið eitthvað gott úr þessum leik og það hafði verið á sér dálítið erfitt en það var, við sýndum hjarta þarna á þessum tíma þegar það hefur verið svo auðvelt að gefast upp og raunin láta bara valta yfir sig eins og þeir voru að gera. En Kristjóns, hann kom ekki bara út í klefa eftir hálfleik? Nei, það var bara hans ákvörðun. Hann sagðist ekki að taka meira þátt í þessum leik, þannig að hann bara stimplaði þessu út. Þannig að hann hefur spilað sinn síðasta leik fyrir Val? Já, ég held að það sé nokkuð ljóst. Hann var ekki meiddur eða neitt svoleiðis, þetta bara... Nei, já. Bara hans ákvörðun og hann bara vildi ekki koma aftur inn á, þannig að hann... Þannig að það er bara leitin hefst í kvöld að nýju leikmanni? Já, allir það ekki. Takk fyrir þetta og gangi ykkur vel, Ágúst.